Englishmei tuang scientist Charles Darwin ruina phungc guangmei tuang theory, mansei nunc guay hei zauc khou ruina guan gang tuang de twmei tuang pary hei tabui sina nai lana cho twmei tei meic guayna zauc cham khou katuang theory ruina sa e. Kandih khou lungc bammei mansei guay, kandih khou nai bammei tuang khouringh khoura guay hei kapu kapouc akhatna nai e. Kumna kaniw pupouc tei kachamh rap de twna sa e na. Luaizinna tuang pupouc tei hei mansei tuang pupouc le kachamh de. Si tuang pupouc, guay tuang pupouc, mansei tuang pupouc, khuay tuang pupouc, kha tuang pupouc, suzauh tuang pupouc guay hei akhatna de twna sa e. Mi tuang pupouc hei tabui cho twpui ganv khou hei bacteria karhik, mei mik ruina how makmei tuang karhik, cyanobacteria twna sa e na. Mi hei pantam kumhmei the, pantam exact thu ramh mak ge. Cyanobacteria khou ruina ramh katana pat tuang de hei di da. Khouringh khou ra kandih kun padeih khou nai bammei guay hei luaizinna kado kha bam nuh e, mansei bam nuh e, guay bam nuh e, si bam nuh e, kaguayna suzauh bam nuh e, kaguayna hei bacteria khou ruina guang tuang de twna katuang theory. Kum timei thu kandih kun padeih khou bam bammei tuang mansei bam nuh e, khouringh khou ra bam nuh e, kaguayna tuang pupouc hei bacteria e sa tuang e. Tiki Bible theilayna thu mansei nunc guay kandih kun padeih khou lungc bammei mansei guay tuang pupouc hei akhat nai e, mi kiu thu Adam le Eve twna hylouna nai e. Cyanobacteria hei aniu pupouc hei tabui twn khou ruina kahow tuang cho kummei tei aniu taw ta thay the, aniu tuang pupouc hei bacteria the twmei tei nai bam the. Heikumna tabui twn khou ruina kahow tuang cho, Western Australia khou ruina kahow tuang e twna sa e. Western Australia duipui khou ruina guang tuang e twna sa e. Mi hei 3.5 billion years ta ka the tingkum hei. Mi bacteria hei tabui thiak ringcbo twpui ganv khou hei neih khou ruina energy convert swna ringh tuang e twna sa e, thingbang thiak. Heikumna blue green algae twna ni sa e. Tingsaengna bamna million million years bampui ganv khou hei kalai khit kalai khit kalai khit bana taniang kummei guan pat the twna sa e. Mi tang da kanak kanak pui ganv khou kha kummei guan pat the twna sa e. Kha kummei kanak kanak million million years di de kanakna sa bammei hei. Million million years du guay tang pui ganv khou reptilian kummei guan pat the. Reptilian samei thu crocodile kummei, puak tingkangna kummei, heikumhmei ta reptilian the. Heikumna dinosaur kummei kin kazauh the. Mi tang ruina luaizinna khou ha, luaizinna tingkum millions du guay tang pui ganv khou guan pat pui ganv khou hei luaizinna khou ruina mammals guat luan mak nuh e, monkey guat luan mak nuh e, luan bam ni nuh e khou hei. Million million years tang dat khou ruina mammalians, mammalian samei thu khouringh kanow dui naina kana puanna swmei tuang khouringh zat san bam nuh e, si bam nuh e, miauna bam nuh e, ramhmei tei kazat azu, kana puanna kanow dui tizangmei khouringh guay tei guan pat the twna sa e. Heikum million million years tang padat pui ganv khou ruina zauc tuang zat azu hei padat the twna sa e. Mi kanak dana mi tang tei zauc tuang zat, kumna zauc kazat apes guan pat the, apes khou ruina kanakna million years du guay tang hei Homo sapien, Homo sapien samei thu ataw nai bammei mansei guay hei guan pat tuang e twna evolution tuang theory theilayna nai e. Kum e tu tei aniu tuang pupouc hei thow cho, bacteria tina. Heikum ta miauna tuang pupouc ni thow cho, bacteria tina. Guay tuang pupouc ni thow, bacteria tina. Australia khou rui guang tuang. Heikummei tei tabui, si tuang pupouc thow cho, bacteria. Suzauh tuang pupouc thow cho, bacteria. Kha tuang pupouc thow cho, bacteria. Heikum e tu tei kandih kun padeih khou nai bammei tuang khouringh khou ra, mansei, luaizinna, kha, insect, azu tuang evolution theilayna ancestor hei akhatna tina. Mi kiu thu tabui cho, bacteria na. Tabui twn khou ruina guang tuang, Australia, Western Australia khou ruina guang tuang e na. Hei the katuang theory hei. Kalam thu evolution tuang theory khou nai, mi kiu thu Khouringh akhatna khou ruina khouringh daban hei pat nuh e twna. Khouringh akhatna si khou ruina miauna kummei pat nuh e, maansei pat nuh e, zauc pat nuh e, guaypuang pat nuh e twmei tuang theory na kalam thu tingkummei million, million, million years hei bam pui ganv khou katina bakhit, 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 bakhit kai pui ganv khou hei million, million years gay khou thu khouringh baihmei, species baih tap tammei pat tuang e twna mi tuang theory khou naina example sa pui ganv khou hei si hei aniu taw how e, kazat azu nai, mi tei si akhatna khou rui pat tuang e. Tingkum hei zu billion years tu kai bam pui ganv khou thu si first khou pat heimei si tarap makmei khouringh baih dut ta rim de, kazi zamei ta sam ta rim de, sam nuhmei tuang khouringh, duipui khou bam zin zu, mi tei virus simei khouringh guay ngam kadim de twna evolution tuang theory khou nai. Tiki kaguayna thu kalai mak bam nuh e, ganvsak thu heikumna si tuang lu luina kum bam nuh de. Darwin tuang theory evolution lam gyan ta khang ruina example kidau la khou. Number one khou thu speciation. Speciation sa bammei hei mpeyna interesting swmei tuang akhat e. Mi hei gyan ta khang ruina example akhat la khou. A samei pui de, B samei pui kanei hei lungc kariu ti sa khou. Kumna kana nai the. A samei pui hei kasam nkhitmei the. Kumna B samei pu hei kahu katinna katuangmei the. Heikumna kanei lungc kachamh pui ganv khou hei kana nai the. Kana nai pui ganv khou hei mi na hei ntumei ti sa khou. Kapui tuang zay lana kasam nkhitmei na pun pat puni, kapu tuang zay lana kahu katinna katuangmei pat puni. Heikumna kapui kapu khou ruina makmei tuang character akhat hei guang puni, kamei hei ngauh dai ngauhna pun pat the. Mipu hei, mipui hei ngauhna pun pat the. Kapu thu ngauh hak mak ge, kapui ni ngauh hak mak ge. Tiki thu kana hei ngauhna pun pat tuang. Mi tuang trait hei kapui khou ni mak e, kapu khou ni mak e. Mei thu new trait dina hei ta variation trait twna kaw na. Heikumna tei mi na hei, mi na re, baihmei pu re, nang suan dat puni the. Nang suan dat pui ganv khou hei, meipu taw anaumei guang datmei pu hei, kamei ni miw di sa khou. Heikumna lungc guay normal di sa khou. Kanei nang suan dat pui ganv khou hei mi hei na nai dat puni the. Mi hei na nai dat pui ganv khou hei, kasam ni khit puni kapui zay rana. Heikumna kahu ni katingna katuang puni. Kumna kapui zay lana heikumna ngauhna ni pun pat dat puni. Kapui zay lana kapu zay ni sek la di sa khou. Khou hei ngauhmei hei, mphuanmei hei, kapouc tuang zay khat sina mak ge na, kapouc khou hei khat sina ngauhmei mei. Tiki thu kapui tuang zay lana ngauh pat tuang e na se. Mi ngauhmei hei kakai zikzay khou khat sina mak ge na, bai tap pat tuang dina, gene mutation sw khou rui bam nuh e, tabui khou rui bam nuh e. Mi tei katik katin khana kai tuang generation ching, chinglu, ching, chinglu khou, katit tin khana kai tuang se. Katit tin kum khana kai, khana kai, khana kai, million, million years khou thu, last khou thu species bai ta kani di the twna sa na. Maansei ramh makmei, ramh mei ra simei, khouringh kummei, ramh aniu thay makmei tuang pat puni twna se. Hei tei katuang theory hei. Example sa khou, taw hei, Koreamei mei re, Indiamei mei re, khat sina now kaurana makna tingkum million, million years hei, heikumna bam pui ganv khou hei, kaurana sina na chadat ni tu hamh mak khe twna theory nai na. Kalam thu species bai kani di tina. Katit, katina khana kai khou rui ni, katina khana kai, katina khana kai. Khara thu example gung dat ra khou. Mi khou hei zauc tiu. Ganv hei hei separate swlou di sa khou. Kapu tuang na re, kapui tuang na re. Kanei hei separate swlou the. Meipui tuang na kanei, meipui tuang na kanei nai the sa khou. Gaanvmei re, ntumei. Kanei nai the. Mi hei separate swlou the. Khat sina mi hei zikzay hei kaurana makna tingkum million, million years le lou the. Billion years tu guay lou the. Heikum pui ganv khou hei, ramh bai ra simei kapek khat tu naimei tuang maansei hei ramh bai ra si ta kani di the, khouringh khat kummei guan ta kani di the. Heikum kapek khat tu naimei hei khouringh akhat swna ramh bai ra simei guan ta kani di the. Kau now kaurana sina, na nai dat nuh mak khe, meic run bai ngam kani di the. Khouringh tuang kathai khat guan ta kani di the, hei di da, katuang theory hei. Ai sam thu kaguayna ramh makmei, ganvsak thu heikumna nuh kani de, tiki thu ganvsak thu bai tapmei tuang species lam kathiak khatmei khouringh kummei guan ta kani di the, hei ta tabui kaw bo speciation sa na. Speciation samei thu khouringh akhat khou ruina ramh ki tei species akhat khou ruina tingkum taban hei generation kai tupui zaeng khou ruina species bai baina species charuk chanei chaku chat chaku lu ching azuh hei chapat nuh e. Heikumna khou hei kakikta azuh pat puni species hei bai baimei ni pat puni khou hei climate le twna chana ngam makmei tuang species guay thu thei kani di the. Hei ta tabui kaw bo natural selection kalam thu kaniw hei environment le climate le chana ngam ti makna hei ta survival of the fittest twna ni sa e. Kalam thu khou hei survival of the fittest sammei kaba thu zaucgay riangmei ruina ring e sa twna mak ge. Zaucgay bam nuh e, zaucgay mak bam ni nuh e. Tiki environment le chana liangmei ta pura zaucgay bam sina environment le twna adopt sw ngam mak ge tei thei kani de. Tiki thu environment le namei tei climate le suitable sw liangmei mei ruina ring pat puni. Hei ta tabui kaw bo survival of the fittest, natural selection twna ni sa e. Charles Darwin ruina evolution tuang theory support sw khang ruina kamei hei example experience swmei tuang akhat tiilou du e. Mi kiu thu Pacific Ocean khou hei Galapagos samei tuang island khou kamei hei neih khat hei guang di tei guangna kamei hei khou twn tei mpeyna salou du e. Tingkum hei million million years tei kan the. Fin samei tuang khouringh hei by accident, by chance hei mi tuang island bam khou akhatna ramei tei kaneina kummei keylou the twna sa e. Keylou the, keylou pui gaeng khou hei kakikta ganvsak chapat the. Chapat pui gaeng khou thu khat sina ram khat sin kalaimei tuang mak e. Fin samei khouringh hei ram thu tu tuang e, kamuang tuan katina ngun chwn chwn mei tuang e. Short beak ngun chwn chwn mei the, kamei thingthu chau tuang e. Tiki thu generation azuh guang pui gaeng khou thu kamuang tuan tui katina sengkhit, sengkhit, sengkhitmei ni chapat di tei. Kaling thu mi tuang na hei ching chingna chapat tuang thena. Tiki thu kamei hei ring ngam mak khe. Gay thu ring ngam mak khe, tabui sw tina cho tabui gaeng khou hei climate le chana ti makna pun patmei guay hei kati katina bai dut tu pat ngam dina. Climate le chana makmei ni pun pat re, climate le chanamei ni pun pat re, environment le chanamei ni pun pat re, chana makmei ni pun pat re, chana ngam makmei guay thu thei kan the. Adopt sw ngammei guay ruina ring the. Hei ta tabui kaw bo natural selection twna sa na. Tingkum hei zu guangmei zauc tiu, tingkum million millions gang pui ganv khou thu khou ti hei environment le chana ngam nimei langna ring pat re. Mi tei survival of the fittest twna ni theina e. Tiki thu katuang character thu katuang lwan thu khena tut guang di tun si. Fin samei hei kaza de lu pung bu lu charuk bu samei nai bam pui twna. Kaza de ni species hei rey khou thu akhatna nai rey tuang e sa na. Tiki thu tingkum million million years gang pui ganv thu baihkhit, baihkhit, baihkhit khou hei environment re na chana ngam nimei tuang khouringh langna ring patlou du e twna sa na. Fin tuang species zat hei species sa pui ganv khou hei species samei thu khouringh kanei hei kariu pui ganv khou hei kana hei pun pat nuh nimei ta si re miauna kanei hei taw hei mating sw pui ganv khou hei kana pat ni thu mak ge, kalam thu species kacham mak ge. Si re si hei mating sw pui ganv khou hei kana hei pat re. Tabui sw tina cho species kacham tina min hei tei species akhat the. Kumna miau ni species akhat the. Hei kumna mi tuang Galapagos samei tuang island hei khou hei first khou thu species akhatna samei thu kazat akhatna nai bam khwan ni tei fin samei hei tiki thu million million years du guay tang thu species samei thu kazat lu padeih bu, lu pungu bu, lu sanei bu du guay hei chapatna nai bam khwan e tu e. Mi ta speciation twna ni sa. Kumna environment le twna chana ngam makmei tuang fin guay azuh thei kan the. Tei kamei ganv first khou thu tingthay thuna tu tuang e na. Tiki thu ataw thu tingthay tu tumei fin ni chapat, twn ta chaupriang tumei tuang fin ni chapat, environment azuh ni chana ngam nimei tuang fin azuh e chapat the twna sa na. Hei tei katuang theory hei kala daw sa kamei tei mansei khouringh khou ra kaguayna hei ancestor akhatna de, mi kiu thu bacteria khou ruina guang tuang e twmei thay the. Bacteria khou ruina azuh hei next by next hei kalai pei kalai pei evolution guangna taw thu zauc kai the, zauc khou ruina Homo sapien kai the. Heikumna ataw thu kumna close swna zauc khou mansei nunc guay hei tabui twn khou ruina latest swna guang tuang cho twpui ganv khou e, zauc khou ruina guang tuang e twna sa e. Zauc hei kazat azuh nai, kumna zauc kazat ape samei zat khou ruina Homo sapien guang tuang e. Samei thu mansei ataw taw nai bammei tuang mansei nunc tingkum million million years dugai tang hei apes khou ruina Homo sapien hei guan pat tuang e. Next by next, Homo habilis, Homo erectus, kazat kazat last khou Homo sapien mansei guan pat tuang e. Aniu hei zat zauc tuang type de. Mi hei chum cho lan cho twmei thu kandihmei guay khat sina thaymei tuang ram mak ge. Theory na de. Heikumna, akhat tu ruina, Homo sapien hei tabui twn khou ruina guan pat rey tuang cho, tabui twn khou ruina ringc bam tuang cho twpui ganv khou e, Africa, Morocco rei Ethiopia khou e kalau karuh nai e twna sa e. Heikumna Africa khou ruina kandih tuang part azuh hei tei kan the, Australia tei kan the, kumna Asia khou pey kan the, Europe khou tei kan the, America khou chai pey kan the. Khatun tu ruina Africa khou ruina ram guayna chai pat tuang e. Aniu tuang pupouc siangmei thu Homo sapien the hei di da. Ataw taw modern swna tiki thu, kaguayna tuang pupouc thu tabui cho twpui ganv khou hei bacteria tw bammei tei ni. Hei the, mi tuang theory hei, mi tuang theory hei chum cho lan cho twmei tei ganv khatna rui sina sa ngammei tuang ram mak ge. Tiki thu ram khat study sw khang ruina theory akhat nai mak nuhmei. Example twpui ganv khou e, Big Bang theory hei, mi hei 100% chum the twna lou twna mak ge. Tiki thu kandih hei tabui thiak khou ruina form sw how kan tuang cho, twna ram mak ge tei solar system hei tabui thiak khou ruina form sw kan tuang cho, universe hei tabui thiak khou ruina form sw kan tuang cho twmei ta proof sw khang ruina mi hei Big Bang theory nai tuang e. Mi hei 100% chum the tuang ni ram mak ge. Tiki thu study swmei thei ruina origin tuang akhat thu nai mak nuh mak ge twpui zaeng khou ruina mi tuang theory hei lou tina re. Mi Big Bang theory pat mak khou hei theory azuh hei nai kan de. Mi baih baihmei tei ni accept sw bam tuang de. Tiki thu Big Bang theory guang bui tang ruina as mi hei kazi liang di da, gayranv kum di ti da twna mi hei laalou tina de. Thowkumhmei ai kandih kum kahow dim de, kandih hei universe hei kummei thiak kahow dim de twna heimeipu ganv khat ruina explain swrou dat pui ganv khou hei, yes, mi ta chum the tui tei, hei Big Bang theory hei laganv dat ngana mi anaumei tuang theory tei laarin dat kani de. Heikumna evolution tuang theory kan, mansei hei tabui thiak khou ruina guan pat tuang cho twmei theory kan, mi hei evolution Darwin tuang ram makmei baihmei heimei nai dat pui tei hei ta laa dat kani de. Ai salou nimei thu mi hei 100% chum mak ge twmei tuang kaba de. Ataw taw swna mi ta defeat sw ngammei mak twmei thu mi hei evolution theory ta lou tina re.